prynhawn da, a croeso i Cenixton ein fferm ni. Mae wedi cyrraedd yr amser nawr flwyddyn, lle mae rhaid meddwl am ein bwyd ni dros y gaeaf a paratoi pethau i cadw dros y gaeaf. So wnaethon ni lladd ein moch ni bore yma, a gyda'r cymuned wnaeth ffrindiau dod rownd, a fyddwn ni'n defnyddio'r gwaed a darnau meddal fydd ddim yn para a wneud pethau fel faggots i rannu'n da'n ffrindiau ni. Ond mae nawr angen meddwl am sut ydyn ni'n mynd i defnyddio gweddill yr moch. Mae rhaid i ni cadw fe. A'r ffordd gorau o'r cadw'r moch yw defnyddio cymysgedd o halen a siwgr. Felly, bydd angen ymestyn bowlen mawr. Nawr, mae'r bowlen gorau ar gyfer hyn wedi orchuddio gyda pitch, a byddwch chi'n adnewydd y pitch pob blwyddyn. Ond mae hen bowlen gen i allai defnyddio bod yn ofalus bod bydd y halen yn difetha eich bowlen i chi os mae'n un neis dy chi. A mae'r tywydd yn dda hefyd heddi. So, dydych chi'n eisiau fe'n rhy boeth, dyna pam dwi heb cynnu'r tân. Mae'n digon cŵl mwyn cadw'r cig yn stad dda. Y peth gyntaf dwi am roi yn y bowlen yw halen. Halen arferol. A mae yna 2 pwys o halen gen i fan hyn sydd yn mynd mewn i'r bowlen. Bydd y cymysgedd yna yn neud yn dda ar gyfer darn digon mawr o gig, o coesen o gig. Nawr, i'r halen fydda'n ychwanegu 4 ounce o siwgr brown bras a 4 ounce o halen môr. Nawr, y peth ola dwi'n mynd i ychwanegu yw halen arbennig. Halen i cadw hyn, saltpeter yw'r enw, a dim ond 1 ounce fyddwch chi eisiau o hyn. A jobyn y saltpeter yw cadw'r cig yn edrych yn dda, yn cadw fe'n pink. Os dim angen y saltpeter arnoch chi, byddwch chi dal yn gallu cadw eich cig hebddo fe, ond bydd yn mynd yn weddol llwyd a dwi ddim yn edrych yn blasus iawn, felly mae'n well gen i defnyddio. Nawr, byddwch chi eisiau cymysgu hyn at ei gilydd. Eisiau cymysgedd dda o'r gwahanol cynhwysion. Nawr mae gyd wedi gymysgu at ei gilydd, mae'n amser mynd i ôl y cig. Dyma ni darn o'r coes yn barod i haleni. So, nawr mae'r cig yn yr halen gyda ni. Beth sydd angen i wneud yw dechrau gwthio'r halen mewn i'r cig. So, ydych chi eisiau gwneud siŵr bod chi'n mynd mewn i pob ardal o'r cig a gwthio'r cymysgiad i mewn. Nawr, mae yna bobl sy'n dweud os dim angen wneud hyn, dwi'n meddwl mae lan i'r berson sy'n wneud y gwaith a cadw'r cig. Mae rai yn dweud allwch chi just roi'r cig yn y halen a'i adael a just troi fe'n dyddiol. Cofio i wneud y croen hefyd. Nawr, unwaith ydych chi'n hapus bod y cig wedi orchuddio yn gyfan gwbl gyda'r halen, byddwch chi'n gadael yn y bowlen am rhyw wythnos lan at 10 diwrnod. So, unwaith ydych chi wedi gwneud y broses gyntaf gyda'r halen, allwch chi hongian eich gig uwch ben y tân, a bydd y mwg wedyn yn helpu cadw'r cig am amser hir. Neu, os fyddwch chi eisiau gwneud yn sych, cig sych, a cadw fe'n bellach, fyddwch chi'n cadw fe yn yr halen am rhyw 5 wythnos i gyd. Nawr, wrth i chi gadael y gig yma, bydd yna hylif yn dod off y cig, a mae'n ril yn bwysig bod chi'n cael gwared o'r hylif hynny. So, checio fe pob diwrnod. A dyna ni, unwaith mae'r dyddiau drostodd, rhyw wythnos, bydd hon yn barod i hongian i fyny, a bydd e'n cadw nawr dros y gaeaf tan y Gwanwyn. Wel, os nad yw'n cael ei bwyta cyn hynny.